Sian ujung ni tahun 2020 hirati bodo arganila siak di Onan Balige Kabupaten Toba. Marhite hatani per 33 di hari Senin tanggal 15 bulan Toluna Salpu. Sahado arganila siak 40.000 sakilo. Arganila siakon di Surado ala musim ni udan nilas ni ari mabain la siak nasinuan ni pangula gabe sega. Ala arganila siakon gabe morudo rohani halak lama nuhur la siak. Mardomu muse hira jojor doa kapar Toba manuan lasiak nabe lau alangon siganupari. Alai tumpe songoni argani lasiak boy dope laku lasiak ni par 33 tungdang songon nasomal godangna. Ya menaik sih karena hujan panas itu saat jadi. Jadi harus ya naiklah 40 sekarang di sekilo cabai merah, cabai rawit juga 35. Baik juga. Hirim dorohani aka per 33 anggiat boy turun musi arganila siak tu 25.000 sakilo asa boy gumodang laku 33 nina sida. Sian Kabupaten Toba, tim Toba TV, Mabari tahun.